neu tairoed ac o dan, ac yn ogystal gyda'r cobiau tairoed ac o dan. Felly, yr ifanc gyda'r dy a'r ec a'r dosbarthiadau hun i'r adran A. Dyma ni yn pellter y cilch, y brif gilch, yn cael cic olwg ar y cobiau Cymreig. A sydd mae hynna wedi'i wneud bore yma, Ewen? Mae'r cysadu bod yn reit frwd, y beirniad eleni Arwyn Hughes o Fridfa Cefn Coch, Rhyd y Felin, Aberystwyth. Yeah. Dyma'r trydydd dosbarth iddo fe'r bore yma. Mi wedi cael dosbarthiadau blwydd yn gynharach ac ar hyn o bryd ar yr ebol Dwyflwydd. A dwi'n meddwl bod y dosbarth yma o bosib yn dod i ben. Mae Arwyn yn cael y drychiad diwethaf o bosib arnyn nhw. Mae'n cael un golwg sydyn iawn ar yr ymgeiswyr. Yeah, dyma geffil, dyma ebol oedd wedi dalan ligad i yn dod i'r swyddfa yma bore yma. Y ceffil y lliw, yndi fe? Ie, Paul Harper ydy'r gŵr bonheddig yma. O bosib o Fridfa Llundain, y London Stud, o Gerd Llundain yn amlwg. 49 London Done to Perfection. Ond dwi'n meddwl o bosib bod Paul Harper wedi prynu hwn wrth yno'r perchnogion, Mrs Edwards. Ond wrth gwrs, yn y gorffennol mae Paul Harper wedi bod yn dangos i'r Fridfa London. Odi, tipyn. A wy'n credu bod ti'n rhaid tyd mae Paul wedi parnu ar ddiwedd y dydd wrth nhw. Ie, we are London done to perfection ar hyn o bryd. Yr ceffil done fel ni'n gweld yn gynharach. A'i dad yw Swan Hill Golden Rocket ac allan o'r gasig Trevelyan Stella. Dyma fe. Rhaid gweud, Owen, oedd y ceffil un mewn siarp arbennig i'n nygad i bore yma yn heiddi falle. Cael sefyll ar y brig ar hyn o bryd. Ar chwar llawn wedyn, London Olympic Rose. Cafodd hi cryn lwyddiant y llynedd. Mi oedd hi'n ail yn ei dosbarth y llynedd, ond wedi ennill yn Llambed a North Leach. Y lliw yma, dyn yn Saesneg, llath y cwrw byddwn ni'n defnyddio yn Gymraeg. Odi, mae Newbert, mae'r rhaid gweud. A dyma ni, mae'r beirniad Arwyn Hughes wedi penderfynu ar yr ebol Dwyflwydd gorau yn y sioe frenhinol. A dyma Paul Harper yn hwysi, ond wrth gwrs yn gwenu fyd yn cael y wobr gyntaf yn y clasyn gyda London Done to Perfection. Iddo hunan a Downing y perchynog Swan Hill Golden Rocket ac allan o Trevelyan Stella. Felly Paul Harper yn sicr wedi cael gwresi drad bore yma ar Highlands Gledio hefyd. Sy'n gwneud y lliw yma i edrych yn fwy disglair o bosib. Mae'r hael yn gwneud y lliw dyn yn lot fwy amlwg i'r ffordd. Odi, mae gran da arno fe, mae'r rhai gweud sawl person yn trafod. Mae'r cronen amlwg iawn ac yn aml iawn mae hynny'n yn arwydd o condisiwn arbennig. Ie, dim gormod o bwysau yn geffil ifanc, fyd mwynhau'n bwysig yn y barn i, ond yn clywed ti'n trafod hwnna yn gynharach. Oherwydd mae'n bwysles yn ddiweddar wedi bod ar pido gorfwyda y cyffelau yma. Yn ail wedyn, 1.52, Hannah John a Chris Bevan, Pencalw Diego Costa. Y tad Cilebe Crespo a'r fam Pencalw Bonedigas wedi cael crynlwyddiant gyda'r ceffil yma yn y gorffennol. Mi'n nellodd hwn o dan Arwyn yn sioes i Bembro y llynedd. Dyma fi, o'n i'n clywed y bod i hwn. OK, wel dyma ni. Ar beirniad Arwyn Hughes wedi penderfynu ar yr ebol Dwyflwydd gorau. Dyma fi, London Done to Perfection i Harper a Downing. Llon gyfachriadau i ti, Paul, ar perchynog. Ni'n gweld cyffelen symud bore yma, Owen, yn yr adran dy, beth byddai'n bwysig i Arwyn? Dwi'n meddwl gyda Arwyn, mae'n chwilio am yr hen deip. Mae teip mae deulu wedi bod yn magu ers blynyddoedd. Mi oedd ceffelenwog Pentref Van Comet yn eiddo un o'i wncwliadau. Dyna'r model fydd e'n edrych am heddiw. Y lliw, byddwn ni'n meddwl mai coch fydd y lliw yn y pen draw, ond ar ddiwedd y dydd, dwi'n meddwl bod lliw yn cyfrifo fe, oherwydd ni wedi gweld ceffil llath y cwrw yn mynd ar dosbarth yma, felly i ddweud mae'r ceffil coch fydd yn mynd â hi, wel, dwi'n sail i hynny o gwbl bellach. Na, wir.